Sama waa ji nag, yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi. Sa holiday yi gudd na lool sax. Vacances yi yàgg na, waaye dama ne naa ñibbisi ci sama réew, investir. Wax nga dëgg, sa saafara man maa ko yor. Jógal ñu dem, topp ma. Cey sama waa ji, da ngaa bëri pexe de, topp ma. Xam ngeen Gambia léegi dafa open. Loolu moo waral Global Properties jóg. Jaay la kër, doo manqué courant, doo manqué ndox, da ngay am pool, maanaam piscine sa disposition, di nga am beach bi, sécurité 24 hours. Te soo bëggee investir aussi, nga mën a investir sa réew, jënd kër di ko louer. Hôtel yi na xam baax na, waaye nag am na gan yoo xam ni dañoo bëgg bu ñu ñëwee ci réew nekk à l'aise, nekk ci bërëb boo xam ne dinañ am seen waañ bu ñu bëggee togg seen lekku dëkk, dinañ am seen salle bu mag, am seen néegu bopp, am seen lépp. Loolu yëpp ak Global Properties mën na nekk. Jërëjëf. Def leen ni man, ñëw leen Global Properties, ngeen jënd seeni kër, aar seen ëllëg ak bu seen njaboot. Are you a resident of France or its surrounding countries and still wondering how to send your packages to the Gambia? Or your properties got lost or have delay anytime you send them? French Touch is here to solve your problem. French Touch sends all kinds of goods except what cannot be fit in container. They don't only stop at sending, but they also sell goods like fridge, mattresses, good quality carpets, furniture, and many more. Niŋ i naata bulloo jooraŋo la karoo la, wo fanaŋ kendemaa be jee. Simentoo be jee, a daadiimaa niŋ a kendemaa. Ɲinnu maŋ daŋ ali wo dammaŋ fanaŋ na de. I ka motoo kii, aniŋ ka a waafi niŋ daadiimaa fanaŋ na. Ɲiŋ tuma wo tuma i ye sandiroo ke ɲinnu ma, i ka a waafi i ma ko nopal. I maŋ i batandi duni sika la, i ye dookuulaalu soto minnu ye a loŋ ko i soobeeyaata baake. I faŋolu le ka i la bakaasoo samba fo i la laa buŋo kono. French Touch fele sabatiriŋ le kiitii sila baa le kaŋ, Gunjur Brikama Highway. I se i kaccaa ɲooyandi noo niŋ ɲiŋ nombalu la, ali ka miŋ je screen. Alo, assalamu alaikum, Fabu. Fabu, i niŋ baara, i be diyaamu kaŋ Active TV le saayiŋ teŋ. Fabu, Gambiyanolu tuloo be i la, resultolu fintita, resultolu fintita, i sanji kese jolonta. Bari Mandinkoolu ko, jiyo la bandulaa mu juŋ kotolu ti, kuwo kundiŋ bandulaa le be a la, niŋ a maŋ ke Ala la mansa baayaa ti. I felenti ye President Adama Barrow declare comme ate le winta, Fabu, ite be wo le faasaa kaŋ. I ye wo je ɲaadii le, kontaanoo be i baloo kono ɲaadii le? Sewo ko Gambia la sewo, wo le ɲanta ke la n na sewo ti. Gambia la kayiroo, wo le ɲanta ke la n na sewo ti. Kaatu meŋ keta Gambia kunuŋ ka naa bii, wo maŋ ke Adama Barrow ye keta Gambia le. Gambia le kondetata jaŋ ne sanji 22, ŋa Ala daani, fo a ye wo koleyaa bondi. Aduŋ niŋ i ye Ala daani, i ke la ŋaniyo fo, bari meŋ beteyaata, Ala le wo loŋ, wo le ka wo ke. Wo Ala le ye President Adama Barrow tomboŋ, a ye a dii Gambia la. A ye a dii Gambia la daliloo mennu kamma, Gambiyankoolu ye meŋ kumboo. Wo a be wolu kono ko, moo ka fili ɲiŋ bankoo kaŋ, ko polisoo niŋ ninsoo niŋ sareetoo ka fili ɲaameŋ. Kabiriŋ a naata juloo kuluta ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambia diŋo bee ye wo seedeyaa la. Gambiyankoolu ka fili ɲiŋ bankoo la. Ko niŋ i ye suŋo ke, a ka bori a la suuɲaari feŋo la daameŋ to. A ka bori ɲaameŋ, Gambiyankoolu ka bori Gambia le ka taa sii wula. Adama Barrow la siyo niŋ saayiŋ ka naa ɲiŋ sanji buloo, Gambiyankoo bee seyita naŋ. Fo meŋ maŋ kayitoo soto walla meŋ ye a loŋ ko i taata le, i maŋ kututa, ite haaɲi la seyita. Walla maŋ seyi naŋ, bari moo wo moo, niŋ i kututa i seyita naŋ, a haaɲi la a naata jaŋ. Londoo be Gambiyankoo meŋ bee bulu, a bee ka naa a la londoo samba naŋ jaŋ, a ka a dookundi noo, a maŋ tara silariŋ mansa la. Bankoo la luwaa aniŋ democracy, freedom of speech, a buuɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ. Yiriwaa niŋ tenkuŋo be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu ye a miira ko Gambiyankoolu maŋ i kekuwo loŋ. Faana Gambiyankoo meŋ filibanteyaa ye a sondomoo bee tiɲaa. Fo a ye a miira ko niŋ ate bota Gambia le, meŋ naa fata tubaabu duu, wo le naata la miira ɲaa bee taata, a baa niŋ a faa faŋo ti. Faana Gambiyanka koteŋ. Parce que a maŋ Gambiyankoo bee mu too le wo le ti. Wolu ye a miira ko Gambiyankoolu maŋ a loŋ meŋ ye i nafaa. I ye a miira ko Gambiyankoolu maŋ i kekuwo loŋ. Wala na Gambiyankoolu ye karte fayoo meŋ ke, ka a yitandi moolu le la mennu ye a loŋ ko wolu ye a miira ko niŋ ite ye i siŋo bondi Gambia to, i taata tubaabu duu, ite falinta, i keta feŋ doo le ti. I ye wolu kawandi le, kaatu wolu be siiriŋ jee, i be kutenseŋ fo la. I be a fo la moolu ye ko feŋ te Adama Barrow fee, moo te a fee, moo te a nooma. Bari kartoo, A seneyaata kabiriŋ Koyla fo Kartong. A fayita daa wo daa, moo wo moo niŋ i mu tooɲaa moo ti, a bee ka a loŋ ne ko Madam President Adama Barrow, Gambiyankoolu be wo le fee, aduŋ i pareeta campaign fayi la. Wo le naa nte kontaanita, n siifota kante, Gambiyankoolu la kaŋo le loota, Gambiyankoolu ye i la kayiroo le suutee. Bari Faabu, opposition leader felenti i fintita, i ko kartee faŋo control ɲiŋ meeta ɲaamiŋ, IEC ka mee janniŋ i ka result bondi, niŋ doo naata a ka mee a niŋ doo teema. Faabu, ite ye a miira muŋ ne mu moolu la daliiloo ti? Daliiloo mu meŋ ti nuŋ to, niŋ kartoo fayita, a bee ka taa konti dulaa kiliŋ na, a ka sooneyaa, a ka tariyaa. This time, doo kartee fayita damaŋ to, a ka konti jee to. Niŋ a kontita jee, i be a samba la, ɲiŋ doo fanaŋ bari wolu ye a konti damaŋ, i ye a samba, ɲiŋ doo fanaŋ ye a konti damaŋ, i ye a samba. I ye naa wolu bee kafu ɲoo ma waati le i ka naa janjandi. Bari wo doo niŋ a kontita a banta damaŋ to silaŋ waati kiliŋ ne to, a ka announce le. Saayiŋ wolu bee ka konti different places le to. Wolu bee minaa le niŋ ɲiŋ doo naata a si ɲiŋ doo bari fo mee 1 hour si wo taa maŋ naa. Wo le ka result o delay. Bari nte kabiriŋ n maŋ bo, n maŋ taama. N be jaŋ ne waatoo sport counting maŋ soto. N ka fere n ka box countoo ke, n ka kartee kontoo ke. N naata koto ke, saayiŋ koto ke. N maabeeta kartee konti dulaa to. N maabeeta tabulation dulaa to. Because koto ke fanaŋ meŋ ka ke, hani ali ye a samba naŋ from different polling stations niŋ a naata, a ka taa almost two different stages le to, janniŋ announcement o be ke la. Wo le one, mennu ye a konti kartoo fayita damaŋ, niŋ wolu pareeta jee, wolu la party fanaŋ aniŋ la agents le soto. I ka a fo meŋ ko coalition agents. Wolu fanaŋ ka naa sii le niŋ IEC la maanoo meŋ ye kartee fayoo lead at the polling center to. Wolu fanaŋ naa sii koto ke, different polling station la result meŋ naata, i ye a bee kafu ɲoo ma, i ye a bee tally, fo i ye result soto. Niŋ wo result fanaŋ sotota, ɲiŋ bee pour ka seedeyandiroo ke ko, kartoo meŋ fayita, a taata ɲiŋ siloo la, a taata tooɲaa la. I ye naa muru koto ke, i ye a samba returning officer meŋ be wo administrative area to koto ke, wo fanaŋ niŋ party agent le fanaŋ ka tara siiriŋ koto ke. Wolu fanaŋ bee ka muru a kaŋ ne koto ke, i ye kartee kesoo juubee meŋ naŋ ka moo dii polling station o to. I ye a juubee kartee kese jelu le fayita jee. I ye a juubee kartee kese jelu le tuta jee. I ye a juubee kartee kese jelu le invalid ta. Bari ɲiŋ ye ɲiŋ meŋ bee konti, i ye a landi ɲaama, i ye wo bee kaŋ kiliŋ kiliŋ, ka a bee konti ka a loŋ ko Adama Barrow ye ɲiŋ kartee kese naŋ ka meŋ soto jaŋ, Ousainou Darboe ye ɲiŋ ne soto jaŋ, Halifa Sallah ye ɲiŋ ne soto jaŋ, all the other candidates ye wo le soto jaŋ, wo fanaŋ ka moo kaŋ i ye wo bee juubee koto ke. Wo la le wolu ka naa agree as agents, i ye naa i ye a sign, IEC naa announcement o ke noo. So it has to take time because example, taata ntolu la LRR la, it's one of the smallest region in terms of constituency numbers because n na constituency, wooro dammaa le soto jee. Bari a be baŋ na waatoo meŋ na fo nte bi taa laa la, and almost aniŋ subaa la keta kiliŋ ti. So niŋ i ye wo ke damaŋ to, i ye miira, i ko i ko, i naa Kombo kono. I ko, for example, Kombo South, where you have over 64,000 votes. I ye wo janjandi polling station o teema. So, niŋ konti waatoo, wo le ye a tinna ɲiŋ dilaŋ soto la. Yes. Faabu, moo le mu i ti miŋ ye a loŋ ko. Moolu ka tariyaa tolu la, party ka tariyaa tolu la, because party agent olu, wolu ka i la result olu kii la party wolu moolu ye ne. Easily party ka a bee combine noo le ye result olu soto. IEC, wolu ka bureau ti, wolu ka i batu le ye kayitoo soto ne ye a landi i ɲaakoto. Meŋ ye a loŋ ko agent olu ye a seedeyaa. Woto. Sometimes hours, janniŋ IEC be a soto la. Okay. Yes, because Alieu Momar Njie faŋ nene wo fo diyaamoo kono, 2016, ka a yitandi ko ate le ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka labaŋ result olu loŋ na. Yes. So, Faabu, ŋa muŋ fanaŋ notice, the final declaration, the three constituencies are in Brikama administrative area. Bari niŋ ŋa n hakiloo murundi kooma domandiŋ, a ka munta United Democratic Party, itelu maŋ agentolu soto jee. Because i ka mulu fo, ka atelu le fo aniŋ PDOIS fo. I maŋ i laa meŋ ma, kartoo to, sometimes niŋ a keta, i ka i bali ne i ye bori, i buka soŋ na sii la jee, pour i si a fo ko moo maŋ tara jee. UDP tambita ɲiŋ na le, i ye a fo Brikama kono, i maŋ polling agentoo soto, that's not possible. I maŋ coalition agentoo soto, that's not possible. I maŋ agentoo soto meŋ ye a loŋ ko wo le niŋ IEC siita ka final tallying ke for announcement, wo maŋ possible. I be bo ko kabiriŋ i la polling agentoo ye resultoo fo, a portal ko be le je teŋ, i maŋ soŋ na maabi la ɲiŋ doolu to. Ntolu taa, for example, LRR. Waati laa doo be jee meŋ ye a loŋ ko n siita le meŋ siyaata almost 1.5 hour ti. N be dooyinkoolu la agentoo batu la, returning officer be jee. A ka taa ke la fo niŋ agentoo naata. I ye a kumandi le. Agentoolu faŋolu dammaa le ye ɲoo maakoyi, ka wo trace naŋ, ka bula a nooma naŋ, ka a saba naŋ. Puru a ye naa jee. A ye naa kartoo kontaŋ a la. A ye a sign ko a sonta le ko ɲiŋ ne be, moo be party wo party la kede ɲiŋ ne soto, wo le announce. So ɲiŋ ne be keriŋ. UDP maŋ kori candidate soto le Brikama. UDP support, i la support semboo faŋo ka ke loŋ be Brikama le. Kaatu supporter meŋ be i bulu jee, wolu mu Kiyankoolu niŋ Jaarankoolu niŋ Barbunkoolu, wolu be faariŋ jee. So ka a fo i maŋ support soto jee. Meŋ ka ke baa, jamaa ka ke loŋ bee ka taa kartoo fayi i yaa. Niŋ campaign be keriŋ, wolu bee ka bula i nooma le wuuroo kono, n bee dalita wolu la kabiriŋ n be party kono. Bari niŋ kartee fayoo siita, wolu bee ka taa le, ka taa kartee fayi i yaa le. So niŋ i taata kartee fayi i yaa, i ka UDP kiideendi Kombo fanaa le. Wo le ye a tinna saŋ wo saŋ, niŋ UDP be campaign la, niŋ i ye maakaŋ kumandi Kombo, moolu ka a fo Kombo be mu feŋ ne ti. Wolu meŋ ka wuruwaya ke i nooma, niŋ wolu naata i ko i taata i la santoolu to kartee fayi la, niŋ kartee fayi, i buka feŋ soto jee. Aduŋ i ye a loŋ muŋ ne, i ka wolu bee samba ka taa kartee fayi santoo to. Wo mu ne ti? Wala niŋ i ka wolu transport, i ye i samba dulaa meŋ ko i be jikiriŋ ko wo to, i fisiyaata wo to le. Niŋ i ye moolu la kartee lafaa wo to, niŋ député kartee fayoo siita, i si a je i si wo député kiliŋ kiliŋolu tomboŋ. Faamu, President Barrow la sanji 5 kotaŋ, i ye muŋ ne expect? N be meŋ expect, wo le ɲiŋ ti ko Gambia be yiriwaa la, Gambia la buuɲaa duniyaa kono be lafaa la, Gambia diŋolu be kontaani la ko bankoo mu itolu le taa ti, aduŋ wo bankoo, ite ɲanta ŋaaɲaa la noo wo le to. Meŋ diyaata i ye, i ye a yitandi, meŋ kuyaata i ye, i ye a yitandi. Kaatu President Adama Barrow ye wo example yitandi n ye sanji 5 tambitaa ko. Diyaamoo niŋ maakaŋo siyaata ɲaa wo ɲaa, Gambia diŋo bee ye a faŋ soto Gambia le. Gambia diŋo bee ye a la kaŋo soto Gambia le. I si a fo n maŋ lafi President Adama Barrow, n lafita kaari le ye ke jee. Bari ko ɲiŋ bankoo kaŋ nte la ɲantoo n maŋ wo soto. Niŋ moo wo moo ye wo fo, i be Ala la haasidiyaa kaŋ. Bari demonstration meŋ keta Adama Barrow la ɲiŋ sanji 5 kono, sanji 22 a maŋ ke Gambia. Radio station kutoo meŋ sotota, television station kutoo meŋ sotota, Gambia la independence history, a maŋ soto Adama Barrow la ɲiŋ waatoo kono meŋ sotota. WhatsApp group meŋ ye a loŋ ko hani DJ le be falinta, i keta journalist niŋ fenkoo ti WhatsApp group niŋ dulaa bee to, Adama Barrow la ɲiŋ waatoo kono. So Adama Barrow be wo le tenteŋ na, wo democracy. Duniyaa wo le sukuta a fee. Wo le ye a tinna ɲiŋ karte fayoo kono, moolu ka ke civil servant ti, top civil servant, i ka campaign ke opposition party, i ka i la naafuloo taa i ka opposition party le ka i fund. Wo mu democracy le ti. So, Faamu, nte faŋo fo n na video kono le, because hani ntelu faŋo ka diyaamoo minnu ke, Jammeh la waatoo, ntelu mu ko ke. Bari Faamu, President Barrow, a loota le, a ko a ye muŋ ke 3 years jot na la, wo mu domandiŋo ti, a be muŋ ke la, niŋ December 5th, niŋ wo bota a la, muŋ ke la, wo le be saŋara la. Ite wo kumakaŋo moyi ɲaadii le, i ye a taa ɲaadii le, a muŋ ne fo kaŋ, message o ɲiŋ, fudoo ɲiŋ, niŋ i ye a firiŋ, muŋ ne be a kono? Adama Barrow ka a fo moolu ye ko niŋ ŋa luwaa buuɲaa, ali fanaŋ ɲanta luwaa buuɲaa la. Niŋ meŋ maŋ soŋ luwaa buuɲaa la, n be kuluu la le, kaatu luwaa dadaata wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. 3 years rebel, 3 years movement o mu rebel movement o le ti. I ko i be mansakundaa meŋ kartoo fayita, n na bankoo la luwaa ye kartoo fayi, wo le wutu la ko ɲambo. Wo mu rebellion o ti. Aduŋ moo wo moo ko i be rebellion o ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, luwaa be i kuluu la le, luwaa la kuluu jooraŋo. A be wolu kono le i ye i gas. A be wolu kono le i ye i buŋ kiloo la. A be wolu kono le i ye i wuute, i ye i soro. Luwaa la kuluu la mu wo le ti. Niŋ meŋ ye luwaa tiɲaa, a ka wo le dantee moolu ye. Faamu, a baraka baake, n kontaanita bii baake, ŋa i soto jaŋ na Active TV, a baraka. Thank you very much. Ok, a fay after n niŋ a be diyaamu la, a baraka. A baraka, a baraka, a baraka, a baraka. That was Fabu Sane there. Fabu Sane, veteran politician, a very, very, very big supporter of the President of the Republic of the Gambia, President Adama Barrow. M baadiŋolu, wo le keta Fabu Sane ti. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko Fabu, a darajata, a too bata Gambia bankoo kaŋ kendeke niŋ i naata politikoo la karoo la. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko President Barrow, a ko le faasaa, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko NPP a ka wo le faasaa. Fabu, niŋ a diyaamuta NPP la ɲiŋ winoo la, niŋ a diyaamuta President Adama Barrow la sanji luulu naalaa la, n diyaamuta karte fayoo fanaŋ keeɲaa la, a bee taata ɲaameŋ, Fabu, a ye kuwolu seneyandi.